Nihin chun ah kan ruahṭi awkah Baibal Thiang hmunkhat te ah ka rel lai. A herh tikah khan ka vun rel pah te hna lai i pakhatnak i ka vun rel duhmi cu Efesa dal khat caang li le caang ruk kar cun dal hnih caang riat le caang kua nak te hi ka vun rel te lai. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang. Cucaah a hmaiah thiangmi le sawi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. A dawtmi a Fapa in a kan pekmi laksawng caah hin thangṭhat ko u sih. Dal hnih caang riat in nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Christmas caan ah hin laksawng i pek timi le laksawng hi a lar ngaimi si i cu ruangah cun a si lai. Nihin chun ah hin kumpi kum khat chung siseh cun kum li chung ti bantukin rianṭuantu kan rianṭuantu pawl zong lunglawmhpinak Christmas laksawng pek an si i cun kan Khrihfabu chung i kan upa te, kan chairman, kan secretary te, treasurer te zong retheihnak, theihpinak caah laksawng pek an si. Cucaah laksawng timi hi Christmas caan ah hin a lar ngaingaimi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. I nihin chun ah hin kan dihlak tein Christmas laksawng caah Pathian nih a kan pekmi laksawng phun li kong hi ruat ṭi u sih tiah sawm kan duhmi hna a si. Kannih kan biakmi kan Pathian hi a min ah dawtnak Pathian tiah ti si i zaangfahnak le zawnruahnak le velngeihnak in a khatmi si i a lianhngannak zumh awk tlak a sinak zong hi zeitik hmanh ah a dong lomi si ti kha kan hmuh. Ṭahnak hla dal thum cang 22 23 ahcun Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo, a zaangfahnak zong a cat lai lo. Zing fatin an thar chin lengmang, zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran tiah a ti. Cu Pathian cu kannih kan Pathian a si. Hi Pathian nih hin zeizong vialte a ser i nangmah le keimah minung zong hi amah muihmel keng in a kan ser i cu sermi thil vialte cu nunnak a kan pek i cu kan nun khawhnak hnga ca ding ah cun a um lo awk a ṭhalomi ser sermi hna nih a tuah zong kan tuah khawh lomi, a cawk zong kan cawk khawh lomi essential needs of life, minung kan nunnak nunnak a ngeimi paoh nih lo theih loin kan herhmi kha laksawng tein man loin rak kan pek. Nan tuak bal maw? Cu laksawng a kan pekmi cu nihin ni ah hin thli hi a si. Na dawpmi thli hi a man pek lo tein Bawipa Pathian nih a kan pekmi si. Sernak tuanbia kan zoh tikah hin Pathian nih van le vawlei ser hram a thawk tikah vawlei cu muisam zong ngei le pungsan zong ngei lo, rilipi cu muihnak nih a khuh i ti cung ahcun thlipi a hrang tiah a ti. Cun Pathian nih ceunak um seh tiah a ti i ceunak kha hung um ti i mah hnu ah khan zeidang thil vialte kha a ser hna. Hika zawn ah hin ti, thli, ceunak timi pathum kha kan hmuh. Nihin ni ah hin thli kong cu ka chim cang i thli lo in hin thlalang kuang chungah khin minute 5 na um khawh ahcun sau bik si ko lai. Khi pin khin um kho ti lai lo. Thli a biapitnak kong hi kan senior nih hin voikhat ka hin biakinn ah a chimmi nan i cinken ti dek maw? Kanmah Indianapolis khuachung ah hin mipa pakhat kum 50 hrawng a simi cu a zaw i sizung a phan. Oxygen an pek i a lawi tikah bill a hon tlak tikah cun thong nga thong ruk kha bill a tla. Oxygen kan in pekmi caah ti kha si. Mipa nih cun khua a ruat cang. Ziah ka kum kum 50 a si. Zarhkhat chung oxygen an ka pek mi hmanh thong nga thong ruk man a si ahcun kum 50 chung i thli ka dawpmi vialte hi Pathian nih a man ka hal sehlaw ka pe kho lai maw? Ruat cang. Ka pe kho lai lo ti kha fiang tuk a theih tikah aw Bawipa thli hi a sawhsawh in ka rak ruah. Aho nih a tuah i zeitindah ka hmuh ka dawp ka nun ti ka rak tuak lo. Kum 50 chung man hal lo tein a lak in rak ka pek mu ti le Pathian dawtnak a hngalh i a piangthar ti kha si. Dawtmi ulenau hna nihin ah hin kan herh bik kan herh bik mi kan tuah khawh lomi hi Pathian nih cun a zaangfah a velngeihnak thawng kan tuah piak. Ceunak kan timi zong hi a lumnak um cu nika khi zoh ni a vun chuah khin a lumnak he ra. Cucaah khi ceunak a um lo ahcun nunnak a ngeimi nun khawh si lo. Mah ceunak hi um hlah selaw kan ruh khi a no lai kan cawlcang kho lai lo. Le cucaah ceunak kan timi light timi biapi tuk i nunnak a kan petu si i ceunak tang lo ahcun nunnak a ngeimi sau an nung kho lo ti kha si. Cu ve bantuk cun ti cu nihin ni ah hin kan pum ah hin zakhat ah 60 cu ti a si. Mah cu Pathian nih a rak kan ser chihmi si. Ti kan herh tuk. Cucaah minung hi rawl te hna an ulh i ni 40 te hna rawl an ulh khawh ko nain ti lo cun zarhkhat cung nun khawh si lo. Tawite lawng an nung. Cucaah cun ti cu kan pum nih a herh tukmi si i nihin ni ah hin citizen group an ti maw mah nih hin ti kan hmanmi man hi an rak kan kauh tawn i mah kha cu ti man a si lo khah. Ti kan dawpnak paih le a dangdang anmah i lo aa khah kha a si. Cucaah ti hi cawk ciammam si sehlaw a har taktak. Walmart te hna kan ti thiang lo kan ti i vei in packing an tuah ciami kha kan va cawk le cu hmanh cu tlawmpal ti si a man fawi bik kha si. Le cucaah kan herh bik ṭungmi, a herh bikmi kan tuah khawh lomi hna hi Pathian nih laksawng in a rak kan pek. Nihin ni ah hin Christmas kan timi ah hin Pathian nih kan thlarau caah a herh bikmi um lo theih lo a si lomi laksawng pali kha a rak kan phorh ve. Cu ruangah cun nihin ni ah hin Christmas hi sunglawi tein kan hman i kan upa te zong deacon pawl siseh, men ministry siseh, kan nu bu le siseh, a dangdang lenglei kan upa le vialte hna buai curh in kan um i Christmas kan sunlawitermi le kan fanu kan fapa hna nih mai decoration an tuah i zeizah ceu kha dik an va dih hnga. Research an tuahmi kong an chim i American ram ah hin Christmas caan i budget a dihmi phaisa kan hmanmi hi 7 billion a si. Million si lo cu 7 billion cu 1 billion cu 1000 si million si. Cucaah cun 7 billion bak dih in Christmas kan conglawmh i kan tuahnak a sullam hi vawlei mi nih cun an thei lo men lai nain a phu ko ti hi nihin ni an theologian tampi nih an ruahmi si. Zeicahtiah cun laksawng a sung tukmi kan co ni a si ti kha a si. Cu laksawng kan comi lakah a pakhatnak kan cohmi cu a fapa ngeihchunte Jesuh Khrih Pathian nih laksawng ah a kan pekmi hi si ti kha si. Pathian nih vawlei dawt hringhran caah fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah zummi cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a rak thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu ti kha kan hmuh. Mah khakha Paul nih fiang tein a hngalh tikah Van le vawlei zeihmanh ser a si hlan hin Pathian nih Khrih chungah amah ta si dingin le a fa i cohlan awk kha a rak kan timh cangmi le a kan thim cangmi a si a ti. Cu ruangah cun Khrih kha a kan pek i Pathian nih a sunglawimi laksawng Khrih a kan pek ruangah hin Bawipa cu kan lawmh awk a si. Nihin ni ah hin hika ah kan ra i Christmas ah kum dang voi dang nakin ni dang nakin minung tam deuh zong kan i pum kho i kan hmai zong a pan deuh i kan thilri a ṭha bikbik in Bawipa kan thangṭhat kan lawmhnak hi vawlei thil ah si lo a fapa ngeihchun te a man in tah khawh lomi laksawng kan co ruangah a si ti hi kan pemh lo ahcun nihin chun rawl kan ei a dih khan kan va dih ve ko hnga. Cucaah Christmas kan hman hi laksawng a sung bik kan Bawipa Jesuh Khrih a kan pekmi ni le caan a si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ahcun Khrih nih a kan phorhmi khamhnak kha laksawng ah a kan pek. Mah khakha tunai kan rak rel bantuk khan nannih cu vel an ngaih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan i bochan caah a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi si lo, Pathian laksawng a si. Nihin ni ah hin khamhna fiang maw ti kha an kan hal. Pastor te nih evangelist te nih kan duh bikmi cu kan member hi kan chungtel hi khamh aa fiangmi si dih hna seh ti ka si i kei ka zumh pengmi cu nan dihlak hi khamh nan fiang tiah ka zumh. Khamhnak kong hi evangelist te nih an kan cawnpiak i kan baihat viar cang caah tampi ka chim lai lo. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan chimhmi cu Psalm number 49 caang 7 caang 8 ahcun minung nih hin zeitik hmanh ah amah le amah aa tlanh kho lai lo ee ti. A nunnak man hi Pathian kha zeitik hmanh a cham kho lai lo. Zeicahtiah minung kan nunnak a man cu a sunglawi tukmi si tiah a ti. Nekadan hri kha a tang ah chia law nangmah tein i cawi law zeitik hmanh naa cawi kho lai lo. Luan hripi zong chia law nangmah tein zeitik hmanh ah naa cawi kho lai lo. Cu bantuk cun khamhnak cu minung tuahsernak le dinnak le felnak le i zuamnak in hmuh khawhmi a si lo. Pathian vel thawng lawnglawng kan hmuhmi si. Laksawng a si ti. Cucaah nihin ni ah hin khamh kaa fiang timi an i lawmh lo awk ṭha lo, kan i lawmh lo awk ṭha lo. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak hi lunglawm tein kan thangṭhat lo awk ṭha lo ti kha chim ka duh. Cucu a pemh biktu hlaphuahtu nih Khrihfa labu 207 ah caang linak ah a phuahmi cu vancung ka umnak in khamhnak dawtnak kan put. Dawtnak tlanhnak a man lo in ka dawt sualthlahnak he nang ca laksawng ṭha ka put kei ca zeidah na pu tiah a ti. Nihin hi khamhnak laksawng hi kan Bawipa Khrih nih a kan phorh i nihin Christmas ni ah hin na tuahsernak aa tel lo, na dinnak ai tel lo, na felnak ai tel lo, na zumh khawhnak zong ai tel lo, na pianthar ruang zong ah si lo. Nihin ni ah hin na tuahsernak zeihmanh tel loin ka velngeihnak le zaangfahnak in khamhnak laksawng ah kan pek cohlang law ti te si ko. Nihin ah hin laksawng a cohlang duh lomi na si ahcun mi van chia tuk. Laksawng kan tuah khawh lomi laksawng te kan pek ti i cohlang duh lo kan si si ahcun cucu a poi taktakmi si hnga. Nihin ni ah hin vancung ka umnak in khamhnak dawtnak kan put. Tlanhnak a man lo in ka dawt sualthlahnak he nangmah ca laksawng ṭha ka put kei ca zeidah na put ti hi Khrih nih nihin Christmas ni ah hin a kan hal ve mi a si. Laksawng pahnihnak cu khamhnak kan comi hi a si. Bawipa thangṭhat lo awk ṭha lo. Christmas ni ah hin Bawipa hi sunlawih lo awk ṭha lo ti kha pahnihnak chim ka duh. A pathumnak ahcun Rom dal nga caang 15 nak ah hin sihmanhsehlaw cu hna pahnih cu an i khat lo. Zeicahtiah Pathian laksawng cu Adam sualnak bantuk kha a si lo. Kha mipa pakhat sualnak ruangah khan mi tampi an thi taktak ko. Sihmanhsehlaw khapa ṭhatlonak nak khan Pathian vel cu tampi in a ngan deuh a ngan deuh i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mipa pakhat Jesuh Khrih vel thawngin mi tampi cungah a tlungmi Pathian laksawng cu a ngan deuh. Cu Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo pi laksawng na sual lo ti biakhiahnak si. Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin dawtmi u le nau hna ka ding tiah na ti kho lai maw? Sualnak kong ah hin ka ding ti khomi kan um lai maw? Jeim dal li cang hlei sarihnak ahcun thil ṭha a si ti na hngalh komi na tuah lo ahcun misual na si cang ti caah ahohmanh Pathian hmaika ah silhnalh khawhmi kan um lo. Misual kan si. Sihmanhsehlaw na phu na tawk lo piin Jesuh Khrih ruangah na sual lo ti laksawng pek kan si. A sunglawi tuk lo maw? Pa ai duh i vacung paduh a simi hlawhhlang nu an tlaih lio ah khan tette pahnih bak nih an hmuh ko. Jesuh sinah an ratpi i tette pahnih nih kan hmuhmi cu lung in cheh ding tiah kan phung bia nih ti caah nang nih zeitindah na ruah bia ceih ve tuah an ti lio ah khan Jesuh nih vawlei a kun i ca a ṭial i sualnak ka ngei lo timi nih lung i lak law chep hmasa u ti lio ah khan ahohmanh an chep ngam lo an zuk phiar dih an lo dih. Jesuh a lu rak tun tikah khan minu sual an puhmi hna lungcheh an timhmi hna cu pakhat tal an tang ne lo maw ti Bawipa an tang lo ee. Kei zong nih sual kan phaw ve lo va kal law hi hnu bel ah va sual ti hlah. Nihin hi dawtmi u le nau hna Jesuh nih na sual lo sual kan phaw lo sihmanhsehlaw biakinn leng na chuah hin va sual ti hlah Bawipa bia si. Pathian ngaihthiamnak le Pathian dawtnak le zaangfahnak a co cangmi hna nih hin sual an rim. Sual hlawt duhnak thinlung an ngei i sual kaltak zamtak duhnak thinlung an ngei. Nihin hi Christmas a lawmhmi vialte Pathian nih kan phu kan tawk lo piin na sual lo ka fanu ka fapa hi hnu bel ah va kal law va sual ti hlah law timi he hin hi laksawng he inn ah ṭin usih law Khrih tette ṭha si i zuam usih ti kha a pathumnak ah sawm kan duhmi hna si. A donghnak a palinak ah hin Rom dal ruk caang 23 ah hin zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. Khuaruahhar tuk si. Nihin zungzal nunnak a ngeitu kan si. Zumhnak thawngin zungzal nunnak cotu kan si hi laksawng bak a si. Kan thih tikah ruahchannak he vancung khua ka ruahchan Jehovah Pathian khua dawtnak a tling vancung sui khua ngaihchiatnak um lo tiah hla kan sak khawhmi khi zungzal nunnak kha Pathian nih Jesuh Khrih thawngin laksawng ah a kan pek caah a si. Nihin ni hi Khrihfa zumtu hna hi thih a ṭih phun cu kan si lo. Kan thih tikah zungzal nunnak Bawi Khrih thawng in laksawng Pathian nih a kan pekmi a cotu kan si. Cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si tiah a ti. Nihin ni hi kannih cu vancung rammi kan si cang tiah Filipi dal thum caang 20 ah kan hmuh. Vancung rammi kan si cang. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin zungzal nunnak chungah a lut cangmi Savan ram uk bia in kan hlan si ahcun pennak chungah a lut cangmi kan si i cun kan pumsa nunnak vawlei kan kaltak tikah hin zungzal nunnak chungah a lan ding kan si. Mah cucu nangmah le keimah nih zeitihmanh in kan tuah khawhmi, kan cawk khawhmi a si lomi kha Bawipa Pathian nih a vel le a zaangfahnak thawng in laksawng caah nihin Christmas ni ah a rak kan phorhmi si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Cucaah cun nihin Christmas ni ah hin kan Pathian dawtnak le velngeihnak le zaangfahnak in a khatmi kan Pathian nih hin nangmah le keimah cu a fapa ngeihchun te bak kha laksawng ah a kan phorh. Cu fapa Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a nunnak a pek thisen a thlet i kan caah a tuahmi khamhnak zong kha kan phu kan tawk lo pi in a vel thawng in laksawng a kan pek i cu nih cun ka fanu ka fapa nang cu fanu ah kan ti cang, fapa kan ti cang, ka hawi kan ti cang, roco na si cang, ka ta na si cang, misual thiang kan ti, kan phu kan tawk lo pin na sual lo kan ti cang kha ti kha a si i cu chung in cun nihin cu zungzal nunnak chungah Khrih he aa pehtlaimi nunnak in a nung ding na si i vawlei na nun chungah hin vancung nun, vancung pennak nun chungah na kal i cuticun na nunnak a dih tikah hin zungzal nunnak chungah na luh khawhnak dingah laksawng kan phorh ee ti hi nihin Christmas ni i kan Pathian nih laksawng a kan phorhmi an si. Cu laksawng cu lunglawm tein cohlang law i lak law leng na chuah tikah hin nangmah zong nih na nunnak, na thilti khawhnak, na fimnak, na rumnak, na ngaihchiah chawva zeizong vialte Bawipa nih an hlatmi hi amah caah pe ve law na laksawng a ṭha bik kha Bawipa pe ve ko. Nihin ni Bawipa Pathian a ṭha tukmi velngeihnak dawtnak Bawipa nih hin nang le kei laksawng sung bik Khrih a kan pek i lawm ko u sih ti kha nan dihlak sawm buin ka bia ka donghter. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.